Lamdamasda Kundaminariba Tangkhul Nupi Singna war on drugs ki dabak Jong Thorakpa asina Khongjang asi mangphau na bangam lagani haina Cabinet Pidi Minister Al Susindro na Phongdorakle Wapam ngasi Minister Susindro ga Secretary ta leiba Office ta Tangkhul Women Union Tangkhul Sanaulong na Popi Pambi Yanthatnaba Thanghai Chamaga Yankhai amasung Saloina Lopalak ama Khusinabagi Thoram damak na Phongdorakibani Thoramaduga Mari Lainana Minister Susindro na hai Tungi Mirol ki damak Tangkhul Nupi Singna Popi Pambi Yanthat Kadabadi Haibagi Thauna Magaloinana Jong Thorakpa asi Nungaiba Phawi Khongthang asna se Minister Ran Beren gi mityeng makhata changsan liba war on drugs ki khongjang asi mai pakhan bada achawa matengam oiragani Tangkhul Sanaulong Nupi Singna Popi Pambi Yanthatpa gi khongjang sangsen gadori ba asida Mateng oinaba haiduna lupalak ama amasung Thanghai chamag yankhai asi mateng pangbani haina Minister Susindro na makata na phongdorke akoina government dasu donate tawjariba hangse 150 mo akoina moida bijabani aduna mataseng namak sumaina Manipuri gi laibiriba community amagi jati amagi nupi punamak horaga sumba war on drugs da honorable chief minister gi Manglan oijariba war on drugs mateng pangbibi da mutamukhe hena su wakal nungaijaba adu amukhe hena su nungaiba phongtoi aduga sumaina hena thopiragadi war on drugs se mai pakani haibagi adugumba wakalon se boidagi Thoramaduga Mari Lainana Tangkhul Sanaulong Finance Secretary Sopam MK na hai Loukhre district ke Khamason amasung atai khulsingda Popi Pambi asilam hectare chamnga ga matfuma thoirom da pak sanathari phiba mastege kannaba haiduna lup asna Tangkhul ki leiriba volunteer singa khusamna duna hairiba hectare asiki tangkhai amaromdi mai pakna yanthat pangam khrei makha tarak poina ngase Minister Susindro na panglaklipa mateng asina Loukhre amasung Kamjong district ta thariba Popi Pambi singlup asiga chatminariba volunteer singa loinana yanthatpa hauragani haina Sopam MK na makata na phongdorake more than 581 hectares se popi tha khamne adu akoina tangkhai di hat kre volunteers pusalaga adu khujik su mayam leikhi adu gi adu hatningai hena akoina sarbu mateng pangbuga na sarna thangsu bire hujik de lem hauri bas loina simagi sargi mateng na koi destroy tawbangam gani habdo haijani